Cordial saludo y bon bini den otro episodio di Na Cas cu Edjean. Nos a yega edicion number 7. Awe mi lo ta conversando cu dos candidato politico. Un djis mi ta introduci nan. For di e prome programa, mi a bin ta splica cu durante e episodionan aki mi lo no conversa cu cualkier candidato politico, sino e candidatonan cu den nan campaña ta subraya e importancia di cultura, di creatividad, di innovacion, di arte y tambe di nos industrianan cultural y creativo pa cu e formacion di nos hendenan y tambe pa crea mas desaroyo cultural, economico y social. Un di e motibonan pakico e vodcast aki ta importante ta pa influencia nos politiconan pa ora nan haya oportunidad di representa nos den parlamento of goberna nos pais via gobierno di Aruba, Nan por tuma e decisionnan urgente y hopi necesario cu no solamente lo beneficia nos sector cultural y creativo, pero cu e politiconan aki lo por keda semper consciente tambe di con importante nos trabou ta pa e desaroyo cultural, economico y social di nos isla. Nos a ripara cu mas nos hendenan haya sa di e talkshow aki, mas reaccion y mas pregunta mi ta ricibi pa haci n'e politiconan aki. Hopi danki na boso pa esey. Ta hopi importante y imperativo pa nos sigui combersa di topiconan asina aki no solamente durante e campaña electoral, pero den tur tempo. Si bo tin pregunta pa mi invitadonan di awe, pone bo pregunta n'e live video aki of manda mi un mensahe via WhatsApp na 569 5442, 569 5442. Prome ku mi kombersa kombersa ku mi invitadonan di awe, mi ke rekorda bo riba e enkuesta ku Fundashon Go Kultura a lansa siman pasá, den kual nos ta buska pa haya sa e persepshon den nos komunidat tokante e industrianan kultural i kreativo òf loke ku mundialmente nan ta referí na dje komo e Orange Economy. Kon hopi òf kon tiki bo sa di dje no ta importá. Lo importante ta pa bo tambe partisipá, pues mi ta invitá bo pa partisipá den nos enkuesta. Riba pantaya awor aki, i vários bes durante e show di awenochi na mi man robes, bo lo bai mira un QR code pa bo por scan'e pa bo por drenta e página i asina partisipá na e enkuesta. Si bo no por scan e QR code, ta ok. Bishitá nos página riba Facebook di Go Cultura, dus Go Cultura Foundation. Check e promé post ku bo lo enkontrá i klik riba e link pa hasi e enkuesta. Yuda nos yega na nos meta. Djaranson, dieseis di yüni, for di seis or te ku dies or di anochi den Kas di Kultura, Go Kultura lo presentá tambe su Foro Kultural, un foro elektoral ku lo enfoká riba e importansia di kultura, di arte, kreatividat, inovashon i nos industrianan kultural i kreativo. Tur djesdos partido ku ta partisipando den elekshon parlamentario di 2021 a risibí e invitashon i te ku awor ku hopi plaser nos por anunsiá ku nos tin konfirmashon di ocho partido polítiko ku lo forma parti di esaki, inkluyendo e partido di e kandidatonan ku ta bishitando mi awe. Si abo kier ta ei presente, kòrda ku kuponan ta hopi limitá. Mail nos na info at gocultura dot org pa bo reservá bo karchi na balor di solamente 35 florin. Òf bo por manda mi mensahe pa esaki tambe, 569 5442. E anochi aki bo lo no ta djis sintá den Kas di Kultura i i mira i presensiá. Bo tambe por partisipá hasiendo bo pregunta live durante e foro polítiko aki. Mi invitadonan di awe ta kandidatonan riba lista di partido PPA. Huntu ku mi señora Enid de Kort, number kuatro riba lista di PPA, i tambe señora Darlene Bursby, number 13 riba lista di PPA. Ladies, hopi danki pa aseptá e invitashon. Danki pa tei huntu ku mi awe na mi kas. Bon bini! Danki! Danki, danki. Ta un placer pa ta ku Edjean awe nochi. E ta, e placer ta ta mutuo, pasobra ta dos persona ku mi konosé pa hopi aña den Den mi experiencia como artista, den proyectonan cu mi a yega di haci, Enid mi conoce pa mi kesa 27 aña caba, mi conoce Darlene pa mi kesa mas cu 10 aña caba, sin ta hopi mas cu esey. Personanan cu cu hopi biaha nos ta conversa y y awe mes prome cu e programa ta tin e oportunidad di conversa, mi por a haci nan un par di pregunta off air tocante e partido, con ta bayendo, con ta cu programa, tur esaki, e programa di partido, tur esaki nos ta bay conversa. Awe nochi. Normalmente mi tin un invitado, ma haya masha great mes ku awe boso tabata kier ta huntu den e show. Mi ta esei hopi nice, e ta e ta refleha algo algo bunito mi ta haya tambe. Prome ku mi bai puntra. dikon e dos damanan aki ta disidí di drenta polítika. Ta dos dama konosí den komunidat, ku ya boso tin boso plataforma, boso tin hopi kausanan ku boso ta traha p'e. Mi ta deseá pa tòg boso konta un tiki di boso mes. Un resumí un tiki di boso mes. Nos ta kuminsá ku Eny. Bon, ami ta Eny de Kort, trahando pa, bayendo pa 32 aña riba e tereno, pero Eny de Kort ta un persona semper tabata humilde, un persona ku tabata semper hopi curioso pa siña hopi cos. Den mi bida tambe manera mi a haci deporte, mi a toca, mi a representa Aruba den ping pong, mi ta gusta bay cursonan. Dus mi ta un hende, mi ta hende hopi amplio y mi por bisa tambe cu no semper kere den e hende, den e parti social, e parti familiar. I mi ta bisa ku semper mi ta un persona ku a kere semper den traha den grupo. Nos a logra hopi proyektonan na Aruba dor di traha den grupo. I un di nan ta manera ami ta bisa semper mi mama ta mi inspirashon pasobra bèrdat Edjean di mucha chikito Mi tabata cana tur caminda cu mi mama, pasobra e tabata traha den Senti Bario Noord, den Dames Comité, e tabata yuda na kapel, e ta bay hospital yuda hende, y semper mi tabatin un omo den politica y mi tin cu bisa cu di chikito mi tabata tur fiesta familiar e politica mester ta e E tópiko di kombersashon i semper ami ta wak masha kurioso mes kiko tur e tópikonan ta, mi ta kana i asina mi te awe mi ta bisa ku mi ta hopi kurioso pero por ta ta bon pa mi bisa bo ami a yigi ta riba un partido kaba i mi a bisa nunka mas, bèrdat mi a bisa no di bèrdat mi a bisa nunka mas. Pero e proceso cu Lisette a bay masha bunita pasobra ora mi a bay mi a bisa e persona cu a pidi mi pa papia cu Lisette, pidi mi mi number, mi di mi ta bay papia cu Lisette pero politica no mas. Edjean mi no mi ta papia berdad cu ora mi tabatin conversacion cu Lisette mi a bisa kico mi ta wak pa Aruba foral e parti famia, reenforsa famia, reenforsa hende, esey ta link cu cultura tambe, identidad di hende. Anto m'a sinti un energia hopi profundo. Anto esei, esei a impresiona mi. Anto durante ku mi ta papia kuné, pasobra ami ta kere den systemic approach, dus eigenlijk tur sektor ta konektá ku otro. P'esei nos tin ku bai traha tambe na hopi konekshon ku otro. Anto El a mustra mi e pilarnan, anto un di nan ta nation building, traha na floresé e ser humano, anto i e famia, anto esei impreshoná mi hopi. Pero, ma dies dia mi a haya pa pens'é. Den e dies dia ei mi a bisa no. Pasobra mi ta un hende, mi ta positivo i politica ta un reto, no? Un reto grandi. Ami no ta un hende di critica, zundra, no, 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 ami ta un hende di renforsá hende. Pero despues ora m'a yama Lisette y m'a papia cu ella na telefon, m'a bisa Lisette no, mi no ta bay, politica mi no ta gusta y m'a pasa den caba. Pero atrobe el a bisa mi, Enid, nos mester di otro pa traha na un nation building. Anto eynan atrobe m'a sinti un energia profundo, m'a pensa un rato y m'a bisa ok, si, pasobra mi ta mi ta convenci cu pa traha pa nos pueblo y famia, Nos mester hendenan experiencia y mi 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 por mira mi mes mi ta kere despues di 32 aña un hende cu ya tin basta experiencia pa traha cu e ser humano Sí, ma cu organisacionnan ma conoce asina. Enid na aña 94, e aña cu mi carera a cuminsa. Mi a mi a participa den Festival Vosilandia. Bon, esey mi ta considera como e e comienzo di mi Comienzo carera. di bo Enton mi a canta carera. un cancion yama Respetami. Ku ta un kanshon ku ta ku ta reflehá eigenlijk riba abuso di di menor. Anto mi ta kòrda ku huntu ku e e kompositor e tempu ei di e kanshon Roy Olive, awe den felis memoria, nos a entregá esaki komo un un gesto, un regalo na Fundashon Respetami ku ya e tempu ei tabata tin un par di aña kaba ta vosiferá i i i ta papia di e e problematika aki ku awe a bira aun hopi mas grandi. Sí, Edjean, anto Awor mi ta corda cu bo cantica a dal mi masha duro mes, hopi, ba, ba canta un cantica hopi profundo di respeta mi. Y berdad, mane ami ta. Konvensí i no, mira, manera mi ta bisa tambe, manera mi ta wak e partido awor, nos ta un team hopi fuerte, hopi uní. Anto ami semper a kere ku nos tin ku traha den grupo, no, nos tur ta duna un granito. Por ehèmpel, respetá mi, na aña 91 ta un grupo di trahadónan sosial i un par di hende tambe ku no tabata trahadónan sosial pero ku tabatin e problemátika na pecho, nos ta un grupo ku a lanta Fundashon Respetá Mi ku kampañanan no pa di konsientisashon i te awe Respetá Mi ta eksistí. Papiando di grupo, asina tambe e partido ta kampañando, no? Sí. Ta komo grupo bayendo den barionan. Nos ta konvensí ku ta hunto i energia ta bon. No bo so, no un manera nos ta bisa un ego abo so. Grupo. Abo, abo Darlene, un tiki, un tiki resumí. Un tiki. Ken bo ta? E ni ta bisa tur kos. Normal, normal. Bo, bo gusta ta patras di camera normalmente. Nos tin hopi en komun. Ok. Ami ku Enid i ya nos a klik basta tempu kaba. Nos a traha huntu pa un otro fundashon ku ta e fundashon di Sonrisa. Ok. Dus pa muchanan special. Sí. I tambe nos tabata tin un evento pa matrimonio mi ta kere, anto Eni tabata un di e invitadonan, dus nos a klik mesora. I mi ta kere ta pasobra ku meskos ku e ta e ta stima traha ku hende, ami ta un un people's person. Sí. So m'a lanta asina. Mi mama Mi mama su kas ta manera kas di tur hende. Dus tur e muchanan di bario ta ta bin kas, nan ta ta kome na kas, tin bia nan nan ta ta sleep over or whatever have you. Dus e ora asina a mi a lanta. Mi famia ta hopi artístiko di tur dos banda, banda di mama, banda di tata. Dus músika, baile semper tabata un parti di nos famia. Mi mes lantando, mi a lanta den spòrt. Hungando softball, hungando pingpong tambe. Mi ta links, dus e ta, e ta, mi tabata tin un, un, how do you say now, un, un algo special, bo sa? Dus un hende links den sport, they, they have, nan tin un, un, un abilidad ku otro no tin. Bo no sa di unda e bala ta bin. Bo sa, dus e nit por bisa bo. Pasobra mi tambe hunga pingpong i representa Aruba na Mexico. Dus, e ta, dus den tur sport, si bo ta links e ta, e ta yuda bo. Esei ta un parti. Ami, mi tabata gago. Dus musica a hunga exactly you're looking at me like. Ah, mi no tabata sa esaki di bo. Exactly. Dus musica a yuda bo So musica a supera yuda esaki? mi supera esei, si. Ok. Pasobra na skol e tabata manera un trauma pa mi. Ora mi tin ku bai para dilanti klas mi tabata un super alumno. Mi tabata haña negen ku tien ku tur esei den akademika ku tur ku e kone pero ora di tin ku hasi spreekbeurt mi tabata all of a sudden mi tabata malo. Mi n'ker a bai skol pasobra mi sa ku mi tin spreekbeurt. Pasobra mi tin ku para dilanti klas. Ya, anto esei tabata pone ku mi tabata manera klap dicht i mi no por a papia. So hende ta nan tabata chercha mi bo sa of bisa mi kos pa mi pa mi kontestá pasobra nan sa ku mi no por saka e palabra. I músika a yuda mi hopi. Dus mi tabata kanta, si mi tin ku bisa algu mi ta kant'é. I tiki tiki mi a bin ta papiando manera nos ta papiando awor aki. I ora mi konta mi storia hopi hende no ta kere. I bo pashon, bo pashon pa pa sirbi komunidat ta nase for di chikito mi ta imaginá? Si, for di chikito mi ta ta wak mi mama bo sa ta yudando hende. Dus ami tin Mi ta bai cumpli 55 aña djarason. Dus, um, okay, aki dos yes. dia. Dus aki dos dia. I si mi tin ku bisa for di, dus mi tin kuaren, no, si, 40 aña, 42 aña, nee, ta sirbiendo den komunidat. Pasobra semper mi ta bai ku mi mama pa yuda asa, yuda hende òf yuda Bo sa hiba kuminda, yuda e hendenan grandi ku tur esei. Ora mi a wak mi mama ta hasiendo tipo di kosnan asina, mi tambe a disidí oke, ami ke yuda esunnan mas yòn ku mi. Dus asina mi a bin ta traha grupo di baile i grupo di músika. Nos tabata tin Calypso Contest por ehèmpel, mi primonan, mi rumannan, Tur a bai, nan a gana tambe. Dus bo ta echt inverti e tempo, bo sa, pa pusha, nos a traha muziek, e amigonan rond di nos, nan mes a traha muziek pa otro, den e grupo di baile, nos a yega asina leu cu nos a representa Aruba na na Venezuela, nos a Joaquin Rivera a contrata nos pa nos baila pa e Miss Venezuela na diesnuebe 92 si mi no ta hera. Cual e grupo aki bo ta para? UTC, Uptown Crew. Si, ok. si. Nos tabata tin e grupo, nos tabata tin competencia na San Nicolas Playa, anto semper nos ta gana y asina ya nos a yega un nivel unda cu bo no por haci mucho cos mas ki nan na Aruba, dus ora nan a bin, dus e grupo di Venevision a bin Aruba y nan a tene di nos, nan a puntra nos e tempo ey e tabata Mi no ta kòrda kon Caribbean Hotel tabata yama e tempu ei. Nos a bai, nos a hasi audition, anto e ora ei nan a kontratá nos pa nos bai. Paga pasashi, haña plaka tur kos Dus boso pa tur bai. dos ta mak mee representá Aruba afó, boso ta personanan ku tin un pashon tòg wèl pa pa nation building. Por ta mas yòn bo no ta pensa riba e ekspreshon di nation building, pero sirbi i I ta eyfo pa empoderá hende, pa inspirá hende. For di yòn, Dus si. eigenlik e lo no ta un sorpresa pa esnan rònt di boso ora bos ta disidí drenta arena polítiko. Eigenlik. Awor, Eigenlik. p'e manera, p'e manera ku polítika ta wòrdu Sí, hibá na hiba. Esei Aruba, te, esei te, kisas sí. sí por ta esnan Sí. rònt di boso ta bisa, Sí. mm, ese, Asina esei mes. tabata Sí. e mihó desishon, Sí. pero kisas lagando esei un banda Banda. ku kisas aworakí Nos ta anhelá pa un grupo di polítiko por kuminsá hiba polítika di un forma diferente. Awo Eni ta konta tòg wèl e link di di kon el a drenta polítika, dus kiko ta su pashon, el a papia ku Lisette, etsetera. Den bo kaso, Den mi kaso. dikon polítika i dikon partido PPA? Exactly. Pasobra manera bo a bisa awor ei, ami, do e manera kon mi ta den komunidat, tur hende a keda shòk. Ami mes a keda shock pasobra ami ora e ora e si a sali for di mi boca ta manera what? Bo sa? Pero dor ku wak laat mi bisa asina ora e e decision a sali pa cuminsa cu e partido ami tabata 100% tras di e lider bo sa cu e pasobra mi sa cu e ta yama p'esey. Bo sa, e manera kon e ta, kon el a wòrdu formá, e preparashonnan, kon el a prepará nos mes, bo sa, den grupo. Mi sa ku el a wòrdu yamá p'esei. Pero ami mes, mi sa ku esei no tabata pa mi. Manera bo a bisa, e manera kon polítika ta wòrdu hibá. Mi hendenan mes ta bini, ah ah, that's not for you, you know. Pero despues, ora bo sa kos a kuminsá forma, anto nos a kuminsá tende di e e e plan ku ta biniendo El a pa kuminsá PPA. konvensé El bo. el a el a el a eigenlik konvensé mi kaba, pero no pa mi subi un Oké, lista. oké. Ami tabata 100% tur hende su tras. I i i sierto momentonan mi tabata stay out of the picture, you know. Anto mi ta kòrda un djadumingo nos a bai e e promé djadumingo ku e bus a aparesé pa bai San Nicolas. Anto tin hendenan a wak mi i nan a bisa mi, You know, I think if you go, I will vote for you. I'm like, Nope, esei no ta bai pasa. So hendenan mes, dus e hendenan ku ami ta Papia ku nan i coach of counselnan a kuminsá bisa mi, Bo sa, nos ta kere den lokual bo ta hasiendo. Bo ta para pa lokual bo ta bisa, anto mi ta kere ku bo lo por hasi esaki. Anyhow, despues di un par di tempu, mi pa ta eksakto, tres dia promé ku entregá e lista, mi a haña un yamada. Anto nan a bisa, Ey! Nan ta yama mi Di. Nos no Darlene, nan ta yama mi Di. Di, ey, ey, bo tin ne, bo por subi lista ku tur esei. Mi ta bisa, Bo ta joke, right? Esaki no ta pa mi. Pero e kos a bane sink den mi i algo a kuminsá pasa kaba. E ora mi tabata tin Un dia, e ni ta tin djes, ami ta ta tin Un dia pa un, no, disidí. no un dia, un par di ora, bo Pa por pensa bisa, i disidí. pa pensa, disidí. Anto e dia siguiente, e ora ei, ora m'a papia ku Lisa, anto e konosé mi hopi bon. E sa kiko mi mi ta para p'e, e sa kiko mi tin den mi. Hopi di mi mi karera di liderazgo e tabata òf e ta mi mentor. Dus e sa. Anto el a bisa mi, bo tin everything that you need to do this. Anto algo a pasa den mi. I den nos kombersashon e ora e m'a bisa sí. M'a bisa sí pasobra mi ta para pa tur lokual ku PPA ta para p'e. Den un par di dia tur hende lo haña sa kiko e programa di PPA ta para p'e. Esei lo bai bira un pregunta den e programa. Sí, anto e ora ei, dus tur esunnan ku konosé mi i mi ta kere ku konosé Eni tambe, dor ku nos ta trahando ku hende, nan lo haña sa pakiko nos a tuma e desishon aki pasobra ta ful diferente di locual nos a bin ta bira tur e añanan Sí. aki. Bo sa, toch wel haciendo un tiki, un tiki research, no? Dus bishitando e, e website, etcetera. Tin, tin, mi ta kere algo cu por ta papia cu por, cu, cu hopi di e, e tur e candidatonan di partido, cu mi ta kere cu hopi hende tambe, kico ta e principionan fundamental di partido. Anto, ami loke a apil ta gewoon e palabra transformacion. Pasobra e ta algo cu cu den diferente tipo di nivel den sociedad nos ta desea di wak. Transformacion personal y transformacion riba otro nivelnan tambe den comunidad. Dus mi ta kere esaki tambe lo a spreek boso an masha hopi mes. Ami no tabata sorprendi by the way ora cu mi a wak bo nomber of di Enid. I di algun mas riba lista, bijvoorbeeld di Michelle, di Lisette mes, i algun persona mas ku mi konosé, mi no tabata sorprendí pasobra mi ta pensa it's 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 the moment. I mean, I think it's time pa ègt bo ta deseá di wak un kambio i hendenan ku mi a mira, mi konosé den vários área ta sirbi komunidat, ta krea plataforma pa otronan, ta duna otronan oportunidat. E tipo di hendenan ei tambe ta ta semper welcome den politica. Sí. Awo, durante tur mi programanan, mi ta splica cu e candidatonan cu ta wordo invita ta candidatonan cu den campaña ta papia di e importancia di di arte, di innovacion, di cultura. Di industrianan cultural y creativo slash orange economy. Mi a keda masha contento mes ora nan mes di cu mi bo ta bay wak algo di orange economy den e programa. Sigur, den nos programa. Ta algo cu mi tin, mi mes tin hopi tempo ta lesa erover, pero na Aruba ta algo relativamente nobo. Den boso caso, prome cu mi bay puntra di con boso ta haya esaki asina importante, kico ta loke pa boso ta cultura? Kico ta loke pa Enid si ta significa cultura? Pa mi cultura ta Ful un sosiedat su manera di biba. Anto e manera di biba por ta ampio, e ta e parti material, spiritual, bo kumindanan, bo normanan, bo arte, bo kreatividat, asina tin hopi mas. Dus tur pa mi ta forma e kultura. Darlene? Sí, mesun kos, mesun kos. Pasobra e ta e ta lokual ta forma bo, e ta lokual ta forma bo. E ni ta papia di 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 e kumindanan. Mane ami ta di San Nicolas. Ora bo bai San Nicolas bo ta haña full un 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 tipo di kuminda ku bo no ta haña otro kaminda. Tin hende ku ta bin for di playa, for di nort pa bai San Nicolas pa buska sierto kumindanan. Bo ta komprende? Sierto kantikanan bo ta bin di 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 pariba. Bo tin sierto kantikanan, sorry, ku abo ta kanta, por ehèmpel Edjean, ku un otro no ta kanta. And it's it's that it's that culture ku abo ta abo ta build. Bo sa? I e ta e ta asina bunita. I i i ora ku mi a haña e invitashon fe bo mi tabata asina kontento pasobra e ta algu ku ami ta biba kuné. I bèrdat bo no ta tende hopi di dje akinan na Aruba. Dus manera debe ser anto. Den boso bida, ki influencia arte tabata tin? Ta tin momentonan ku kisas arte por a yuda boso superá un momento difísil? Por ta, mi ta kere arte lo a yuda forma ken boso ta tambe awe. Ki e ròl di arte tabata den boso bida? Ami tin ku bisa ku awe mi tabata pens'é, no ta hopi biaha bo ta lubidá, pero Edjean mi ta kere, mi ta kalkulá ku un dieskuater aña na ei, ami a hunga un teaterstuk Como hoofdrol. Ami cu meneer Tony Tromp den Cas di Cultura cu e bida na Hulanda anto m'a actua. Pasobra e tempo ey nos tawata un grupo grandi den cu a lanta den Centro di Bario Noord, anto tawata un grupo di teater, anto eynan m'a siña actua. Anto m'a bay, ora cu m'a bay Hulanda m'a siña pa trahador social pa hubentud, e scol tawata hopi tambe gelink cu arte. Pasobra dicon? Arte ku tereno sosial ta link ku otro, pasobra hopi hende ku ta haya terapia ta via arte, via di músika, via di pintura, via pa saka bo kreatividat, pa saka bo troumanan, ta via arte. Despues Edjean na Hulanda dus tambe m'a aktua, anto e tabata pret, pasobra awe mi ta kòrda ku ami semper tabata tin ròlnan ekstravèrt, pasobra mi ta un hende ekstravèrt, anto mi mester a entrená ròlnan di hendenan tímido, anto e no tabata fásil, e no tabata fásil, pero bunita el a forma mi, el a siña mi saka tur mi potential, ta durf di hasi kosnan. Anto esei m'a bira, mi ta kere esei a yuda mi pa bira un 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 hende ku ta duna un speech, no na gruponan grandi, ku el a hasi mi hopi sigur di mi mes. Pero tambe a e mi ta kòrda mi ta toka den Chicas Gaitera, músiko, m'a siña konga lès, yamber mi no a siguié, pero lo mi ke a siguié un tiki. Den Chicas Gaitera e último aña mi ta toka kampana. Ku esei tambe mi ta bisa ta forma di arte. Dus e tabatin un ròl hopi presente semper den bo bida. Hopi grandi den mi bida ku mi no ta ni konsiente kon grandi nan a influensiá mi bida ku mi ta awor. Hopi hende eigenlijk den komunidat no ta konsiente, no? Te ora ku un otro kisas pone nan para keto, dus hasi un pregunta, ki ròl arte tin den bo bida? Ki ròl inovashon tin den bo bida? Ki ròl e abilidat kreativo ku por tin den bo bida, pasobra ami semper a bisa, no, bo no mester ta artista pa bo ta creativo, bo por ta un dokter cu mester ta hopi creativo, bo por ta un un bombero cu mester ta hopi creativo, den den cualkier faceta di bo bida bo mester ta creativo. Darlene, bo a menciona awor esi cu desde chikito Arte, expresionnan artistico hunga un rol hopi importante den bo bida. Y y eigenlijk bo a conta mi caba ki rol e tabatin den bo formacion pa un momento dificil cu tabata. Dus e parti di di speech. Correcto. Speech impediment, anto musica a hunga un un rol hopi grandi pa mi. Anto pa via di esey el a pone mi para keto tambe Con pasobra mi tin mi tin e parti ey pero mi tambe tin e parti di baile. Dus tin tin cosnan cu ta pasa bo sa den bida y baile ta ta algo cu ta ta pone mi sinti liber. Dus tur e cosnan ey mi a dicidi cu mi ta bay tuma nan y usa nan den mi practica diario. Y door esey mi ta haci workshops, mi ta haci seminars cu Prome, prome hendenan. cu bo si, prome cu bo Si. bay na, pasobra bo ta bay cuminsa conta mi di proyectonan. Pasobra mi proximo pregunta ta esey, no? Dus mi ta wak cu e tin un rol hopi importante den boso bida durante varios faceta. Si. Ki, e pregunta ta yori, ki iniciativanan boso mes a tuma? E por ta algo hopi chikito, e por ta algo un proyecto mas grandi, pero ki iniciativa boso mes a tuma den bida, pa Inspirá un otro via di kultura, via di arte, via kreatividat. E pakiko e pregunta aki? Pasobra hopi biaha mi ta mak mei politikonan ku ora nan ta politiko nan a hasi hopi kos, pero promé ku bo a drenta politika kiko bo a hasi? Bo a walk the talk manera bo ta papiando den kampaña? Anto den boso kaso yori e pregunta ki inisiativanan promé ku politika mes boso a tuma pa Pa por inculca esaki mas den den nos hendenan, den boso entorno. Sí. Wel, den mi caso, ma manera mi a bisa, mi a traha cu hopi, o ta trahando cu diferente fundacionnan cu ta yudando, bo sa, voluntariamente diferente hende den nan situacionnan diario. Sí. Pero, bo no por keda einan. Dus den, ami a dicidi e ora ei di usa arte ku a yuda ami pa mi por yuda un otro. Kiko mi ke men kesei? Mi tin programanan ku mi a bin ta hasiendo for di yòn kaba, dus hasi trahando e grupo di baile, manera mi a splika bo esun ku a biaha, grupo di músika, anto despues di un tempu ya e muchanan ki a krese i mi a kuminsá hasi otro kos i despues mi a disidí oke kon mi por kuminsá traha i i i usa esaki den e komunidat bèk. Dus m'a haña un oportunidat pa skibi un programa, anto e ta parti di lokual mi ta hasiendo awor aki, e ta un Arts Academy ku mi ta desaroyando tiki tiki pasobra mi kier a kuminsá kuné kaba. Pero e no a bai manera mi tabata kier y awoki mi ta sinti cu ta e oportunidad pa cuminsa cu esaki. Esaki ta den e edificio Na San Nicolas cu mi ta bezig cune. Anto mi tin un programa cu mi ta draai tur djasabra, mi tin un break awo pa via di locual, si, cu mi ta draai cu muchanan di seis pa diesdos aña, anto e ta e ta envolvi arte, dus no solamente pintamento, pero anything to do with art, dus un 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 siman m'a haci arte riba canvas, di dos siman m'a haci arte riba palet, m'a busca palet, m'a M'a lòs nan, m'a kòrta nan manera size di un nummerplaat, anto m'a laga nan den esei mi ta bezig ku life principles den nan bida tambe. Dus mi ta siña nan ken nan ta, nan balor ku nan tin. Anto riba e e e palet nan a bin ta skibi tur e kosnan ku nos tabata papiando di dje. Dus I can, I am beautiful, I am strong, I can do this, anto na parti patras nan a pone I can do anything. Dus nan a ponele na un manera ku e ta para i e otro manera ku e ta drumí i m'a m'a pone ku nan por kolg'ele na kas, anto e ta ta asina prèt pasobra e mayornan a kohe anto kolg'e den sala en bes di den e kama di e muchanan. Pero E ta kiko yuda full e famia si si esa si, yori. so kiko m'a bin ta ripará ku e ta e ta E ta cambiando e muchanan. Dus pasobra bo tin muchanan cu ta un tiki mas druk ke otronan. Sí, sí, sí. Pero that's the energy cu nan ta carga. And if you don't know how to, um, um, con ta bisa, pa, pa e desaroya e energia ey cu e mucha tin, bo ta bay bisa, ay e mucha ta fastioso. Ay, bo sa, e mucha no por para keto. But you need to know how to deal with that child. Anto ora e muchanan bin e ta asina bunita pa wak kon nan ta bin un manera i nan ta bai un otro manera. Dus manera mi a bisa tur siman ta tin un otro kos. Anto e e penultimo ku nos tabata tin tabata di musika. Dus bo a invita dos artista. Bo wak e video. Aha, bo a invita un ku ta kanta, anto e otro ku ta toka. Anto tur e palabranan ku nan a bin ta siñando, dus I can do all things, you know, nan mester a skibi un kantika ku e un artista. Anto e otro grupo a bai, nos tin e luga ta hopi grandi, dus nos ta separa nan. E parti esunnan ku ta kanta a keda dilanti, un a tin e stage, e otronan a bai patras. Anto dor ku mi a toka brass band, mi a dirigí brass band, dus mi tin hopi amigonan, so I call in the scouts. Anto un di nan a bin, anto nan a siña e muchanan toka. Nan siña promé riba mesa i despues el a bin ku e drumnan, anto nan a forma e kantika. Dus nan a bin, nan a traha un kantika. Dus nos tin un kantika original ku yama Help. Dikon Help? Pasobra e ora e muchanan a bin ta skibi nan kantika, nan a skibi e kosnan ku nan no ta bon den dje, pero nan kier bira mihó den dje. Dus mi ke yuda na kas, mi ke yuda mi mama, osea. I asina nan a bin ta traha e kantika ei. I nos a present'é na e mayornan, nos a traha un video. I esei mi ta kere ta un di esunnan ku Edjean a mira. A mira dos of tres di e videonan ei. Sí, exactamente. I mi a keda hopi impreshoná di mira ku, impreshoná i agradesido pa e echo ku tin hopi hende den komunidat ku ta ku ta tuma inisiativa i krea plataforma vooral pa nos hóbennan. E futuro di e pais, e futuro ku ta bai dirigí pais. I ku bo ta aportá eri na nation building, bo ta aportá na na inspirá hende, na motivá hende, vooral nos muchanan, ku ami ta yama nan e doñonan di nos kultura. Exactamente. Any initiative ku por ta eni ta tuma den. Mi mi ami ta kere mi initiative ta mas no siña hende na mane muziek etcetera, pero mi initiative ta reenforsá hende. Anto reenforsá den terapia por ehèmpel, Reenforsá e abilidatnan, e kreatividat di hende. Paso nos tur tin kreatividat, pero hopi bia nos no sa me ku e tei. Ami ta kòrda, poko dia mi a topa e kliente, mi ta mi tabata den pandemia, mi tabatin un kliente ku hopi tempu kaba den su mente e ke, mi no ta bisa nòmber, pero e tabata ke pone un produkto ariba merkado. Anto e hende aki tabata kana semper ku idea. Anto durante terapia mi a bis'é, Pakiko bo no ta tèst e produkto aki? El a bai tèst e. E produkto awor aki ta wordo bendi den tienda, e ta wordo exporta for di Aruba y el a bira un business grandi. Anto mi toevallig m'a top'é den campaña, anto m'a bis'é mi ta admira bo masha hopi mes. Anto esei ta mi trabou. Dus eigenlijk mi ta reforsa hende, si bo tin talento den musica, si bo tin talento den den public speaking, den pintamento, den musica, ban p'e. Anto e ora Kiko nan ta e hobbynan ku bo por bai hasi pa desaroyá bo talentonan? E produkto aki ta un produkto pa pa konsumí òf e Pa ta? konsumí. Aha. Wow, oké. Sí. Dus heri eigenlijk e nit a e nit a motivá un hende ku ta den industrianan kreativo, pasobra esaki tambe ta parti di industria kreativo. Kreativo, anto ku eigenlijk el e me bisa mi ku Culinary arts. Culinary Dus, arts, sí. Aha, e no a haya. Nunca apoyo. Anto m'a bis'é pakiko Pero no hopi anta hoy ta hende na Aruba exitoso. ei. Hopi hende na Aruba no no ta haya apoyo of no ta haya e hermentnan necesario cu mane por ehempel nos den e sector bo ta haya e bo ta haya si bo kier anto bo pa bo por mehora bo habilidad artistico pero hopi biaha pasobra m'a keda mi mester ta hopi honesto m'a keda entusiasma pa scucha cu den boso programa lo tin Orange Economy dus lo tin industrianan cultural y creativo. Pero hopi di nos den e sector nunca a haya hermentnan practico pa nos por ta un entrepreneur exitoso. Bo ta bon den bo craft, bo ta bon den bo talento, pero what about pa bo bira un entrepreneur, pa bo haci un business di dje? Anto no ta un grupo grandi den e sector ta hacié. Awor papiando djesey, Hopi bes riba Aruba nos ta enfoká e kombersashon primordialmente riba balor ekonómiko di proyektonan òf vishonnan. Pero mi ta deseá pa nos para ketu un rato riba e formashon di nos hendenan, komo wak ta hopi importante riba tòg wèl e e prinsipio di PPA. I m'a mira riba e wèpsait ku Partido PPA su prinsipionan fundamental ta transformashon personal, transformashon polítiko, transformashon edukashonal, Transformacion social ta cu ta hopi ta den un situacion hopi agudo awor aki mane Enid mes a bisa mi prome cu programa. Awor mi sa cu e programa no a sali ainda di partido mi ta sigur cu pueblo lo haya sa dia cu e sali pero pa pa boso cu kisas ya tin un indicacion kico lo tin den e programa ki rol arte, creatividad Des pensa mi, cultura lo tin pa cu e lenke, e formacion di nos hendenan, e situacion social. Kico boso por adelanta mi di e programa di PPA? Well, nos nos no por adelanta mucho, pero locual si mi por bisa bo cu e ta hunga un e tin un gran parti den e e parti social. Pasobra e ta necesario. Manera nos ta bin ta papiando caba ba bo a Bo a skucha kon nos mes ta trahando den e sektor sosial i tambe kreatividat, arte i tur esei. Dus nos sa e importansia di dje. Nos sa e importansia di dje i nos ta bai hasi algo grandi di dje tambe. Nos situashon sosial ta, awor mi ta menshoná ta den un situashon agudo. Lastimamente ta parti di kultura di e isla. Hopi hende ku no tin e forma pa pa kisas por no sa kon pa ekspresá nan mes, no sa kon pa kombersá di nan situashon, ta mantené tur kos keto i kosnan ta keda hoop op den hopi kas na Aruba. I ora ku nos papia di kultura ta manera Enid I Darlene a bisa tambe, e ta ken bo ta, e ta kita bo normanan, bo bo balor, ken bo ta komo hende i i ken nos ta komo sosiedat tambe ta e partinan ménos bon di di e sosiedat ku ta parti di kultura i no djis ekspreshonnan artístiko. Kiko ta e manera ku boso ta boso ta boso ta envision ku PPA lo kier trece un transformacion social riba e isla. Pasobra mi ta imagina ta un trabou grandisimo cu ta bay E tuma su trabou tempo, ki ta pero. grandisimo, pero nos ta re wak, nos ta word, nos identidad, nos formacion ta wordo haci den famia. Ok. Eynan nos tin cu cuminsa reenforsa famianan, reenforsa den tur aspecto, relacionnan, talentonan, desaroyá bo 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 norma i balornan, ken bo ta, e e komunikashon krítiko, komunikashon saludable, tur esanan ta den famia. Anto reforsá famia ki men tambe ku bo wak bon kultura i famia i. Tur ta dots ku otro. Sí. Dus bo ta sali fe e famia i einan bo ta yuda e kultura, e ekonomia, Exactamente. etcetera. Anto loke nos ke bai hasi ta ku nos ke bai reinforsá famianan hopi serka den bario. Awor aki nos nos ta hopi no tin hopi organisashonnan trahando, pero nos mester bai bin ku mas un maneho integral unda nos ta bai komo famia. Anto e nan mas serka di e pueblo den e bario trahando multidisciplinario y mi ta kere eynan tambe nos ta kere cu por ehempel e parti cultura mester hunga un rol den e formacion di famia. Boso ta envisionary cu cu bayendo mas den e bario ta bay haci uso mas di un centro di bario of Nos ta pensa e MFA nan haciendo mas pasobra ta pesey e MFA nan a wordo traha no. Awor e centronan di bario cu. Cu tambe. Sí, nos, of, of Cu course bo ta, kisas bo no ta ta mucho reinforce, activo. bo por reinforce e centro di barionan tambe, pasobra mas, mas bo tin, wak, Aruba ta toch, toch wel grandi. Y, y, y e MFAnan no ta bay ta Cubri tur cos, suficiente sí. pa cubri tur Yeah. cos. Cos, Ke men aha. bo por usa e centro di bario, pasobra awoki e centro di barionan no ta funcionando optimal manera Mente. debe ser. Ku nan a lanta p'e eigenlijk. Exactamente. Pasobra. P'esei mi pregunta, no? Sí. Pasobra mi sa ku hopi ta ya sentronan di bario ta risibí un Sí. supsidio Ama lanta i ma bo ta. por ehempel na un YMCA, ya. Anto e tabata 100% up and running. Pero awor aki ami ami por ehempel awor mi ta bezig ta coach mi nieta, mi ta mi ta treciendo muchanan huntu bo sa pa pa nan por desaroya den algo. No tin e centro di barionan funcionando manera Mester ta. mester ta. Dus e ora bo ta haña hopi mucha riba caya. Ora nos ta bayendo den bario, nos ta haña e muchanan. Y mi ta hari pasobra ami cu Enid nos ta keda mane atras, Patras. pasobra nos ta esunnan cu ta papiando cu e hendenan. Y nan ta bisa nos, ey ban, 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 ban. Osea, pero nos nos ta papia cu e muchanan. Nos ta eno ta papia ku e muchanan ayera mes. Nos ta ta full patras. Pasobra e ni ta na un kas ta papia ku e muchanan, ami ta den otro kas ta papia ku e muchanan. Pasobra ami ke sa for di e muchanan kiko kiko bo ta deseá, kiko bo falta. I nan ta bisa bo, ya por ta un kancha di basketbòl òf un un something den e bario unda ku nan ta. Anto nan no tine. I bo ta wak e deseo e ora ei den e mucha. Nan no ke bai hasi un kos robes. Pero si no tin nada, e ora ei kon? Bo ta komprendé? Dus e ora ei p'esei nos nos ta trahando riba nos programa pa nos por entrega integrate tur eseinan pa e ora ei un parti sosial Mi mihó. kier a djis agregá, ami tambe mi formashon a tuma hopi lugar den Sentro di Bario Noord ku masha hopi aktividatnan, teaternan, de Pero e centro deporte, ki tabata un gruponan centro hopi um, Right. hopi activo. Pa, Right. pa semper, no? Mi, mi ta kere si ku nos tin ku bai pensa seriamente ku mester tin profeshonalnan huntu ku boluntario. Right. E trabou boluntario ku nos tabata hanti hasi antes, mi ta kere ku nos tin ku aseptá ku e bo lo no haya hopi hende mas boluntario, si profeshonalnan ku ta Right. tin un programa strukturá Ku ta traha ku hendenan di kultura, hendenan di deporte, pero ku ta guia esei strukturalmente pa bo tin aktividat den esei di bario. Boso boso ta papia tambe di di muchanan i hóbennan, ta gelink tambe ku enseñansa, ku edukashon. Pero promé ku mi bai na e pregunta ei, pa ku e situashon sosial di e isla, Kiko segun Enid ta kisas un di e promé pasonan ku PPA lo tin di tuma ora ku PPA drenta den gobièrnu, por ehèmpel? Òf ya segun e segun e programa di partido? Manera manera mi ta bisa ku nos problema serio ta kumsa na famia. I famia Edjean hopi biaha muchanan ku tin problema di komportashon tambe ta bin di problema di pareha i mayornan. Einan nos tin ku bai fortifiká hopi den nos programa tambe. Nos ta bai tin hopi entrenamentu prematrimonial i tambe durante pa mayornan, pa siña kon pa komuniká ku otro na un manera sano. Awendia nos komunikashonnan ta hopi destruktivo, eskalá i bo ta wak tambe den sosiedat kon nos ta kibrando otro, tur nos e ta reflehando den sosiedat. Dus einan nos ta. Nos ta cuminsa fuertemente. Nos mester mester bin cu hopi programanan cu ta traha riba tereno di prevencion. So mi ta keda bisa cu nos ta na final hopi hende cu tin problemanan cu mester medicina ta pa soporta nos no a hinca mucho atencion suficiente pa traha na e trabou preventivo. Preventivo. Den cuadro di enseñansa, pasobra Eni ta menciona por ehempel programanan cu por traha preventivamente. Enseñansa eigenlijk ta yuda forma bo hendenan, pero tambe ta un parti cu eigenlijk bo ta yuda den prevencion pa pa evita cierto situacionnan den futuro. Kico ta mas o menos loke nos por wak refleha den partido su su plan pa cu enseñansa? Boso por adelanta algo? Mi ta kere enseñansa trobe, nos tin cu bay traha hopi na e curriculum, pasobra e curriculum trobe di formacion pa awendia kon pa tra kon bo ta bisa kon pa yuda un persona forma su mes pa e anda den bida. E educacion actualmente no ta kon bo ta bisa no ta sluit aan riba e mundo ku tin awendia. E mundo si bo no tin formacion personal Bo no lo yega leu tampoco. Esaki a refleha den algun entrevista cu mi tabatin. E ta Mi ta hopi sorprendí antigua. con anticuá nos sistema di enseñansa ta. I e ta Mas pone cu cu bo ta haña hopi 75 aña. dropouts Corecto. di e muchanan bo ta Corecto. perde nan, anto e ora ei bo no sa con pa trece nan bek. Corecto. Pasobra Dus e sistema ya no ta pa e generacion E aki generacion aki mas. i no ta preparando Sí. eigenlijk nos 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 generacionnan pa No. Sí. pa futuro, pa e Sí. trabounan di Sí. futuro, Anto etcetera. mi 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 ke bisa ku teknologia ta bon. Nos a bai den un direkshon muchu den teknologia ku ta bon, pero e parti interpersonal Ta ta bayendo importante. full Full atras. atras. Si bo ta bai awendia nos no por Komuniká mas komo hende, si nos ta bai un lugá i konstantemente nos ta riba e telefon ei, nos no a siña komuniká ku hende, anto kon nos ke bai ta por funshoná den un sosiedat, pasobra tur e kosnan aki so no ta yuda e ser humano. E mester tin un balansa. Awor e promé ku e programa kuminsá, mi no a ni puntra si mi mag puntra bo esaki live. Bo a menshoná e palabra after school program òf palabranan after school program. E ta algo ku ku mi ta imaginá partido ta kere den den Oh dje yes. tambe. Sigur. Oh Ok. yes, Bo bo 100%. bo por konta mi un tiki mas di den Edjean. kaso di PPA kiko ta bo mag hasi oppervlakkig Sí, pero sí, sí, kiko sí, pasobra sí. wak hopi biaha den kombersashon ku maestronan Maestronan hopi bia ta bisa bo nan ta sinti hopi preshon ta kai riba nan ku den komunidat no ta komprondé ku it takes a village to raise a child. Yes, definitely. Hopi preshon i responsabilidat e persepshon ta ku ta kai riba e maestro. Kon e maestro ta bai duna extra kosnan. Bon sowiso mi ta skucha hopi ku e henter e kurikulo tin ku kambia, e sistema di duna enseñansa ta kambia. Pero mi mes a mak mei na un skol sekundario kaminda ku Un encuesta a wordo haci cu cu tur studiante y e e e respuesta, e resultado pa mi tabata hopi sorprendente, abrumador, cuanto hoben ta desea di por desaroya nan habilidad cu tocando un guitara, tocando un piano, siñando otro tipo di habilidadnan. E tabata gewoon sorprendente. Anto mi ta mi ta pensa si e skol aki so, un skol na San Nicolas por cierto, si e skol aki so tur e hobennan aki ta interesa, djis imagina bo riba nivel nacional cuanto hoben ta desea esaki y toch cu no tin mucho programanan pa nan por sigui despues di skol. Tin hopi mayor cu no tin e forma financiero pa por cubri esaki. Kico mi por wak refleha den programa di PPA pa cu un tipo di after school program? Ok, Laat mi pone asina, prome ku mi a a disidí di di subi lista di PPA mi tabata kla kaba pa kuminsá na yüli awor aki ku e e after school program. Na un skol spesífiko No, òf? no, na The Hub. Na The Hub mes, na na San Nicolas, e lugá ku mi tin. Pasobra manera mi a bisa e no a wòrdu sostení promé. Dus Ami a bisa. Abo si ta bai kuminsá. Ami si ta bai kuminsá. You have to start somewhere. Bo ta komprendé? Dus mi tin mi team players ku tur esei ta wardando pa e ora ei mi duna e green light pa nos kuminsá. Pero e ora ei awoki mi ta wardando, mi a pone on hold even, pasobra nos ke hasi algu mas grandi, pasobra e ta nesesario. E idea ta pa nos por tin. e programa aki ku ta trese e ora ei desaroyo sosial, desaroyo kultural, desaroyo kreativo, desaroyo spiritual. Dus den tur sentido di palabra pa desaroyá e mucha. Dor ku mi ta un transformational coach, ora mi ta papiando ku mucha òf ku ku hóben òf ku hende grandi, un di e kosnan mi ta ripará ku i i Eni ta bisa esaki tambe, bo tin ku papia na e persona, ken e ta, su identidat. I i hopi biaha mi ta logra esei, mi tin mi tin un slogan ku yama becoming your best self. Anto el a e ta e ta nòmber di un di e programanan. Anto el a bira un sukses pasobra kada workshop ku mi tin òf kada seminario ku mi tin mas a hasi un retiro di esaki tres dia. I e kambio den e hendenan unda ku nan ta haña sa ey wait a minute ami tin balor, ami por hasi algo. Importante. Nos, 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 lo, ora nos ta trahando ku hende, lokual nos ke hasi ta saka e tesoro for di e persona ku ta kere ke no tin un tesoro den dje. Ami ta papiando kasi riba un nivel diario ku e ambulantenan ku ta kana riba kaya. Anto nos, nos tin un programa ku nos ta cater na nan tambe tur djasabra, pero papiando ku nan bo ta haña sa kiko nan problema tabata ku nan a kai den e situashon. I si nos no trese algo pa por yuda e hendenan aki e ora ei kiko nos ta hasiendo. So e ora ei ami a disidí ku pa e muchanan, nos muchanan no tin ku kai den algo asina, we have to do something. Te riba bin ke idea di. Sí, nos e ora ei pa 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 hasi esaki. Pero bo a kabi bisa algo, Pakiko nos a disidí ku nos ta bai bin ku esaki? Pasobra nos nos kier pa e wòrdu sostení. Pasobra finansieramente e pueblo no tin ègt e plaka pa bo bai invertí. Pasobra nos sa ku bane krèshnan ku tur esei nan ta nan ta nan ta karo tin biaha. Anto si bo tin dos tres yu bo no por bai pag'é. Dus nos ta purbando pa hasiel den un manera ku e ta affordable pa e e muchanan por bin. E úniko ya mi por bisa yammer ta ku E space no ta duna pa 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 nos por cater na asina hopi mucha. Y vooral, ok, awoki nos ta saliendo un tiki for di e e e pandemia, pero mi lo por a cater na 20 mucha at a time. Pero Bo sa? ku ku So. ku PPA den parlamento, ku PPA den gobernashon, mi ta imagina ku un tipo di plan asina Nos ta bai all out. Sí, dus ku e lo ta algo ku lo por bai purba wòrdu kuminsá na introdusí na algun skol òf den algun sentronan di bario. Bario, sí. Sí. Mi tin ku bisa ku nos enfoke ta bai ta na hopi e ser humano. Nos a hinka hopi plaka di e parti material na Aruba, pero awor ki nos ta bai nos enfoke riba tur nivel ta e ser humano, kon pa e floresé, kon pa sostené. E pueblo, sí. E pueblo. Esei ta e enfoke grandi. Promé ku mi bai na e pregunta di finansas, pasobra tin plan, tin vishon etcetera, pero mester mester fondo pa hasi tur esaki posibel. Arte komo kernvak na skol, e ta algo ku ku, bon, mi ta imaginá ki e kontesta lo ta kaba, ku boso lo ta kere den dje. Bo ke kontest'é? E ta e ta e ta un tiki duidelijk tambe ku esei lo ta e kontesta, no? E ta zona ku tòg wèl pa hopi di e proyektonan ku boso ta hasi i tur kos awor aki ku boso yega na un nivel nashonal, hopi importansia lo bai wòrdu duná na arte, na kreatividat, i den den formashon di nos hendenan, reedukashon di nos hendenan, yam'é kon ku bo kier. Pero awor tur e plannan aki tòg wèl tin nan kosto. Kon PPA tin pensá di ehekutá esaki? Interesante, no? Wak, nos ta kere, wak, ami, nos ta kere, ora ku nos tabata trahando e programanan, ku na Aruba tin hopi rapòrtnan skirbí, ku hopi sugerensia. Na Aruba tin hopi potential kaba. Nos tin ku bai reenforsá e potentialnan aki, Edjean. Tin hopi profeshonalnan ta trahando, pero mi ta kere, nos ta konvensí ku hopi biaha tur ta trahando pida aki, pida aya, pida aki. Anto nos intenshon ta pa bai Uni forsa mas i mas konsiente e direkshon ku nos ta bai. Mi, nos ta konvensí ku no tur kos ta e plaka. No keda hinka plaka den fundashon. Nos tin hopi kaba, pero kon nos ta bai dòt nan na otro pa nos por bin ku plannan huntu. Nos ta kere ku no tur kos ta e plaka. Dus e bèrdat Aruba nos tin ku ta hopi konsiente ku awor ke nos tin un debe grandi pa bay paga, kua gobièrnu ku sinta, pero loke nos ta bay purba ta pa wak kon pa dòts tur e hendenan, e talentonan ku tin na Aruba. I kisas, mi no sa, den e programa mi lo bay wak refleha e parti finansiero di pais Aruba. So ya, manera Eny ta bisa nos ta den un situashon krítiko, no solamente krítiko sosial, den di di hopi aspekto krítiko, pero e situashon finansiero tambe ta krítiko. Mi por es mi por spera ora den e programa ku mi lo bai mira ku prioridatnan ta bai wòrdu kambiá, mi ta imaginá. Pero Eni ta menshoná un kos awor ku lo bin den e pregunta despues di komersial pasobra tin tin un grupo di persona ku ta mirando ku no ta bin for di sektor kultural pero ku ta papia djesaki tambe. Dus vários fundashonnan ku ta lanta i i algun hopi di nan nobo ku ta lanta ku tòg e e E deseo di di lanta djis pa haya subsidio, por ehempel di pais Aruba, y toch wel pa loke tin cu ya ta existi caba, ta desea di sa kico ta e plan di partido. Pero mi ta haci e pregunta aki mas des despues di e commercial break. Dus m'a puntra tocante finanzas, m'a puntra, ta tin un pregunta mas cu algun skip mi mente. Mi a haci mi tin ne skibi kinan. Sí, m'a puntra tocante enseñansa, m'a puntra tocante arte como kernvak. Um, mi ta kere ku si mi puntra tocante fecha di programa, no, boso lo bisa mi e pronto, E, e right? ta, Sí. Mi ta pa, mi hopi ta kere interesá pa pa otro lesa esaki, siman, by the pa way. otro Sí. siman e mester ta kla, Awo, pasobra aki Sí. tres siman ta elekshon. Eni ta, Exactamente. eni ta a, a Simbolicamente a yanga un wortel dilanti mi cara prome cu e programa cuminsa e di cu mi Edjean bo ta bay lesa di Orange Economy den e programa. Yes. Si. Yes. Orange Economy ta, pa esnan cu ta mirando, ta un terminologia cu a duna tambe na na e nomber of con pa describi e industrianan cultural y creativo na mundo. E ta un terminologia cu ya tin mas cu 20 aña ta existi. El a wòrdu kreá dor di un profèsor na Inglatera ku e motibo ku ta yam'é Orange Economy ta e koló oraño eigenlijk banda di ta e koló di PPA. Eigenlijk e koló oraño den historia di humanidat a wòrdu semper gelinkt ku kultura. Semper e koló aki a wòrdu gelinkt ku arte. Si bo bai lesa e signifikashon di e koló aki bo ta bai wak den mitologianan históriko, bo ta bai wak den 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 diferente religion di kon e koló aki ta asina importante, pero spesífikamente di kon e koló aki ta e koló di kultura. Pues ku e un di e balornan di mas grandi di e industria aki ta kultura, ta e e e rekurso kreatividat komo un rekurso hopi importante. Anto, ora mi tende ku den un partido su programa, mi ta bai lesa di Orange Economy, ta duna mi indikashon e nan ku e partido tin un plan prometedor pa yuda desaroyá e industria aki, right? Sí. Sigur. Sí. Hopi entusiasmá pa bai lesa esaki. Dus, please kompartié ku mi ora ku e programa sali, pasobra mi ta haña Sigur ku great sí. ku nos for di e sektor Tòg ta mira ku tin tin vários partidonan, i den e kaso aki PPA, ku ta tuma esaki na serio, pasobra esaki ta algu ku den nos kaso nos tin hopi añas ta bogando p'e, pa rekonosé e balor di e sektor kultural, sektor kreativo, òf loke nos ta yama CCI, Cultural and Creative Industries, pero tambe yuda na forma, dus krea e framework pa kuminsá traha riba e maneho pa desaroyá e industria aki riba e isla. Exactamente. Hopi hende ainda ta puntra, pero dikon ta yama e industria? Kiko presis? Pasobra no tin hopi datos. Djis imaginá kiko un karnaval ta generá pa ekonomia di e isla. Exactamente. E tin un balor hopi grandi pa e isla. Hopi plaka, si. Pero ami ta gusta wak tambe manera mi a bisa Enid, desaroyo sosial, desaroyo kultural ku esaki ta generá. Si. Pues hopi interesá pa lesa riba esaki. Mi ta bai na un e parti. Mi por bisa bo tambe, i mi tin green light pa bisa bo esaki, ku ora e sali, Danki. bo por hasi e invitashon na nos, na nos lider mes, pasobra por ta e no ta mustra asina, pero e ta hopi kreativo. E ta hopi creativo, yes. En e lo por, you can ask her anything. Alright. En, en, en I think bo lo ta sorprendi di tur locual lo sali for di e programa. Ok. So it's about time. Sí, e ta un expresion cu nos ta usa Yes. tambe. It's about time. It's about Nos ta time. echt desea di wak den e proximo gobernacion cu ta tuma Sí. esaki na serio y ta sigui desaroya esaki y cu no Sí. ta djis considera cultura como como diesocho di maart, dande, No. dera guys. It's Esaki more djis than un that. un parti chikito, no? Cultura ta forma bo persona, e ta forma bo Exactamente. entidad como hende. Exactamente. E ta instrumento pa e ser humano. Interesting. Prome cu mi bay na e parti comercial, mi kier corda bo cu loke bo ta bay wak den e parti comercial, esey tambe mi ta haya un par di pregunta, ta programanan cu eigenlijk Fundacion Go Cultura ta trahando riba dje pa nos, algun ya bo a mira caba kisas, bedei nos papiamento ta bay cuminsa pronto pa bay siña bo un poco mas di nos papiamento, Palabranan ku nos tin hopi tempu sin tende òf ku ta poko usá. Krónika Popular ku ta bai ta un dokumentario di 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 nos sernan kreativo, sea ta nan ta na bida òf nò. Vox Aruba ku ta un dokumentario ku ta bai pone enfoke riba tópikonan, San Nicolas komo distrikto, Santa Cruz komo distrikto, kon nan a kuminsá desaroyá e industrianan kultural i kreativo di Aruba den den siglo binti. Pero bo ta bay wak tambe un comercial di obvio nos nos foro politico cu ta bay tuma lugar dieseis di juni y un otro caminda cu Go Cultura ta bay cuminsa busca hostnan pa diferente tipo di programanan cu nos tin cu nos ta bay lansa hopi pronto. Dus pone atencion na tur esaki y un djis nos ta bek live for di mi cas na Cas cu Edjean. No bay un caminda. Bo kier experiencia algo diferente? E aña aki Go Cultura Foundation ta buscando talentonan nobo como presentador pa nos team digital. Si bo ta encantá cultura, creatividad y innovacion y bo kier compartí bo pasion cu mundo henter, awor ta bo chens! Loke bo tin cu haci ta. Graba un video di sesenta seconde di bo mes presentando un topico di interes cu temanan di cultura y creatividad. E no mester ta necesariamente un video cu ekiponan profesional di television, e por ta tambe cu bo mesun telefon. E entrevista por ta sea bo so òf por ta presentando un otro persona tambe. Si bo kier usa gráfiko, dal bai. Nos ta buskando e parti inovativo, kreativo i karismátiko den bo video. Dus ekspresá bo mes sin limitashon. Ora bo kaba, upload e video i manda nos e link na info at gocultura dot org. Tur video lo wòrdu mirá dor di nos miembronan di direktiva i na final nos lo skohe dos persona sea maskulino òf femenino pa traha kuné. Imaginá bo komo parti di nos crew entrevistando i informando nos hendenan tokante e posibilidatnan ku kultura, kreatividat i inovashon ta trese kuné. Krea kontenidonan riba islanan den region, eksperensiá kulturanan diferente, platonan, baile, kustumbernan, aventuranan i hopi mas a traves di medionan ku Fundashon Go Kultura por habri pa bo i pa henter mundo. Bo por apliká desde awe mes i aplikashon ta habrí te ku 30 di yüni binti 21. Esaki ta bo oportunidat. Ki bo ta warda? Apliká awe mes! Fundacion Go Cultura ta invita bo p'e Foro Cultural cu lo tuma lugar dje seis di juni den Cas di Cultura. Cuminsando seis or djatardi, 12 partido politico participando den eleccion 2021 lo comparti nan vision pa cultura y nos industrianan cultural y creativo. Pa bo carchi na balor di 35 florin, manda nos un email na info at gocultura dot org. Ban pone cultura y creatividad n'e curason di e desaroyo sostenibel di Aruba. Danki pa sigui cu nos. Danki pa e comentarionan. Nos hay hopi comentario, no hopi pregunta. Pero un pregunta si cu ta bin, el a wordo poni riba un di e videonan, un di e live videonan. So segun mi nos tin tres pagina cu ta mandando e video awor aki. Ki plan boso tin pa zestig plussers? Laga mi bisa ku anos partido ta bai enfoká ariba ser humano. Anto e ser humano ta tur edat. Zestig plussers ta, si nos kier hasi e senti barionan aktivo, anto lo tin e aktividat tambe pa tur e gruponan di mucha te zestig plussers. Sí, el a zona awor basta lógiko. Dus ku tòg Ku boso lo lo bai stimulá aktividat i i stimulá ku komunidat ta bini huntu. Esei ta importante, no? Komunidat ta bini huntu. Famia i komunidat. Esei ta nos enfoke prinsipal. Ok, mi bai na e preguntanan aki. Por sierto, tin un pregunta ku mi a risibí ya for di otro programa, anto nan ta puntra mi pa hasi e pregunta aki na na. e partidonan Ban yama nan nobo. Mi no ta gusta usa chikito, pasobra bo no sa precies ta kiko ta e resultado di e 25 di juni. Ban yama nan e partidonan kisas nobo, no tradicional. E pregunta ta eigenlijk over di nos nos hendenan ku tin abilidatnan special. E ta bini for di un viewer, e ta pidi e ta pidi mi pa hasi e e pregunta aki na mi invitadonan, tur mi invitadonan. Pero e viewer aki ta eigenlijk representá of e ta un voz pa un grupo mas grandi di hende. E ta bin for di e área veld di di kuido. Edjean, nos sa ku bo programa no ta presis over di e situashon di nos personanan speshal ku tin un òf múltiple limitashon òf defisiensia, pero nos ta haya falta di talk shows ku ta pone focus riba tópikonan importante. Te ku awor nos no por a skucha ningun polítiko ni partido papia over di nos situashon òf un posibel solushon pa e situashon di vários fundashon ku tin vários dékada kuidando di nos siudadanonan speshal ku tin limitashon. Abo por plis ta un bos pa nos i hasi e pregunta? Nos a konformá nos mes ku e dos partidonan tradishonal no tin e interes di nos ni di nos muchanan speshal na pecho, pues plis puntra e representantenan di e partidonan polítiko chikito tokante nan plan pa e siguiente situashon. Ki nan ta pensa di situashon di e fundashonnan nobo ku ta lanta pa personanan ku defisiensia i ta risibí supsidio, miéntras ku gobièrnunan debe fundashonnan eksistente hopi plaka di achterstand di personal i gastonan di fundashon mes. I tur aña ta baha begroting di fundashonnan, sin invertí den proyektonan ku ta un nesesidat manera un internat i no di krisisplan. Pa añasnan largu nos mester a bringa i sali afó pa papia di situashon. Pues kiko ta boso plan? Esei ta un pregunta hopi grandi i hopi sensitivo eigenlijk, bo sa. I mi ta, ya, mi ta sinti e e e lokual nan kier trese dilanti. Lokual mi por bisa ta, si ta posibel pa bo por haña e informashon di e persona, pa wak e ora ei si nos lider por tuma kontakto ku nan personalmente òf ora e ta riba bo programa próksimo, anto ku nan por hasi e pregunta, anto e ora ei e lo por kontestá si riba esaki. Pasobra manera nos a bisa kaba, nos nos tin e e muchanan òf e hendenan spesial den nos programa tambe, pero Es e pregunta ta hopi tog profundo riba cierto cosnan cu ta andando awor aki y e ta e lo ta bon si nos lider e ora ey por Mi lo mi lo contesta riba esaki. mi lo pidi e persona permiso pa wak si e ta duna mi eri mi lo mi lo pasa su informacion pa pa boso of mi lo por manda pa Lisette I guess Lisette. anto eri Lisette lo tuma contacto ora ta asina leu. Kiko nos por wak reflehá den programa di PPA tokante Ombudsman? Wak nos ta konvensí ku Ombudsman mester mester bin ya pa hopi aña kaba, no? Sí, e ta un konversashon ku. Dus te ainda nos no ta komprondé di dikon kiko ta e motibu ku Ombudsman ainda no t'ei. Pero e mester por ta un persona neutral ku ta Tuma tur e, bo por bisa e kehonan i hasi algu ku nan pa ku nos komunidat. Entonces e funshonamentu di aparato gubernamental, derecho di muchanan e ta hopi amplio. Pero nos ta boga ku a bira tempu ku e mester bin. Awo e e problematica di abuso di menor, bon, den comunidad nos nos hopi hende di varios edad ta mak mee abuso di menor, di abuso, diferente tipo di abuso, pero abuso di menor mi ta imagina ta algo hopi cerca di boso curason cu boso tambe lo lo desea di implementa un tipo di plan cu por pak aan e situacion aki. E lo refleha tambe den e plan di partido. Sí. Definitivamente ku I, sí. i, i loke, loke un punto ku mi ke bisa ta ku mi no ta tende hopi hende papia riba djele, papiando tambe di kultura, no? Nos tin koleganan ku ta traha den, den, den kia pa ku e parti di presonan, ku ta stimulá tambe e abilidatnan, e kreatividatnan di preso. Pero Papiando di abuso di mucha, hopi biaha e ta intergeneracional, e ta bai di generacion pa generacion, hopi biaha ta bin gruponan di protesta cu mester castiga e personanan aki, si, Pero kastigá sin haya un terapia, bo no a hasi nada na e rais di e problema. Nos ta boga pa tur dos. Paso hopi biaha hendenan ku ta abusá di mucha, no pa hustifiká nan, pero nan tambe den nan bida por ta víktima di abuso. Anto e ora pa bo kibra e kadena ei, Nos mester por duna yuda nan ku terapia i por ta e terapia ta pa via di arte, pa via di krevidat saka nan nan traumanan ku nan tin. Pa nan por reintegrá den komunidat. Reintegrá bèk den komunidat i siña di nan erornan i kibra e kadena ei. Sí, riba riba boso lista tin un persona ku ta dediká hopi na esaki tambe, no? Mi no ta kòrda su nòmber, pero e tin un fundashon ku ta usa. Claudia. Claudia. E ta usa arte, e kreatividat. E artista ei ku ta traha hopi tambe den prizon. Aha, si, si. I e tin hopi resultado ku esei. Unda ku bo ta wak e hendenan ta kambia. Bo ta komprendé? Anto si, manera Enita bisa, si bo djis kier sera nan anto bo no ta bai bek pa por yuda nan, e ora ei bo no a hasi nada. Pasobra ora nan sali e ora ei kos por pasa atrobe. Si bo no yuda nan den nan situashon, pasobra mi no mane Ednita a bisa nos no ta ekskusa e lokual nan a hasi, pero si bo por yuda nan desaroyá nan mes mas mihó, por ta ora e kos a pasa ku nan, Nan nunca tabata tin un chens pa expresa nan mes, pero awoki na grandi, nan por. Anto si bo yuda nan ke esey, anto e ora ey nan bida bayendo dilanti por ta hopi mas miho. Otro pregunta cu ta drenta. Mayoria centro di bario ta deteriorando. Pues, e lugarnan no ta adecua pa No ta tur ta adekuá pa aktividatnan. Dus aki nos ta yega na finansas atrobe. Kon boso ta wak esei? Nos por pensa, no? Wak meskos ku Aruba doet. Pero awor e sentronan di bario den deterioro, no? Ken su responsabilidat e ta? Un ta di e sentro di bario? Wak, eigenlijk sentro di bario nan ta traha ku direktivanan. No? Anto ya, esei ta e pregunta awor aki, direktiva boluntario nan por produsí ma no nos ta deseá òf nos tin ku bai na un otro forma pa lanta e sentro di barionan bèk. Pero mi ta pensa ku por ta meskos ku Aruba doet, nos por pidi e pueblo, e bario pa bin yuda reforsá i traha na e sentro di bario, wak e drechi gebouwnan, fèrf. Pasobra mi ta kere ku ta den e direkshon ei nos bai, nos tin ku bai, pasobra tambe nos mester bin ku un pan plan realístiko. Nos no por bin ku un plan gaña, bisando pueblo papia bo kosnan, anto ku nos sa ku tin un uitvoeringsagenda kaba di Hulanda, ku tin un koho, ku debenan ku nos tin ku bai papia, ku nos tin ku bai hasi mas uso di nos pueblo, su kreatividat, trabou boluntario, unidat di e fundashonnan. Esei nos ta kere aden, pasobra nos mester ta realístiko sí. Sí. I mane Enita bisa, bo tin Aruba Doet ku ta un biaha pa aña. Pakiko no hasiele kuartal ku nos tin hendenan voluntario di pueblo mes? Pasobra hopi biaha nos ta wara riba gobièrnu tin ku hasi esaki. Pero pakiko nos mes komo komunidat, si nos tin un sentro di bario den nos komunidat, nos por bin huntu ante e ora pa nos por hasi algo, nos ta fix e sentro di bario òf nos ta fix e community center wherever that may be, ante e ora pa nos por tin un lugá ku nos mesun yunan por bai anto por wòrdu desaroyá den kualkier forma ku sea. Dus en bes di warda riba Jan, Piet en allemaal hasi e kos, e ora ei nos mes por hasi. I un petishon ku boso drenta den gobièrnu, stimulá e pensamentu ku nos edifisionan, sea ta di gobièrnu òf no, asentonan di bario, no solamente drecha òf konstruí, pero mantené tambe. Ta hopi importante. Nos tin un kultura kinan ku nos no ta mantené nos edifisionan i bo ta wak e ta reflehá Riba un plaza Padu, por ehempel, ku ta un plaza relativamente nobo, i manera e pregunta drenta sentronan di bario, ku kisas por ta no ta un un responsabilidat di gobièrnu, pero kisas esnan ku ku tin e responsabilidat di e gebou pa ta mas aktivo. Kisas si nan wòrdu stimulá tambe ku e pensamentu ku, ey, awor bo sentro di bèrdat ta bira un sentro kaminda komunidat ta bini huntu pa vários aktividat. Nan tambe lo sinti nan inspirá, empoderá ku, oh, nice, ta bai tin hopi aktividat pa no solamente trese nos hendenan huntu i esei ta desemboká na hopi kosnan positivo pa komunidat. Pero imaginá bo si turistanan tambe por yega pa konosé mas di kiko ta nos kultura, nos hendenan. Ekonómikamente mi ta kere ta benefisiá Hopi. Ok, awor un pregunta di Edjean mes. Ku mi Ok. mi ta hasi na na um, na tur mi invitadonan. Na e hoben ku ta mirando, i esaki mi ta desea pa e ta un respuesta di Enid i Darlene. Ok. Na e hoben ku ta mirando pa sigui desaroyá su abilidatnan kreativo pa den futuro por ta un entrepreneur eksitoso. Na e hende muhé ku ta deseá di superá su mes kontinuamente. Na e edukador ku ta mirando boso awor aki. Na e siudadano ku ta enkontrá su mes den un situashon hopi desafiante. Kiko boso kier bisa nan? Ami kier bisa nan ku nos ta un grupo nobo, hopi motivá, energétiko, i nos ke bai hiba un polítika papiando e bèrdat. Manera nos ta bisa awor y nos no por primiti pueblo cu tur cos ta bin di gobierno y nos mester ta realistico. Mi ta bisa cu nos ta un partido cu a bira tempo cu nos nos liña cora ta empodera e ser humano, empodera e hende muhe, empodera e hubentud. Empoderá e hende i dor di empoderá di hende su estima propio ta lanta, e por ta produsí, e por hasi hopi mas uso di abilidatnan, e por kere den su mes. Entonces mi ta bisa nos ta un partido nobo ku kier yuda empoderá e hende i papia e bèrdat i hiba un polítika limpi sin manipulashon, sin gaña nos pueblo, pero para pa e bèrdat. Exactamente. Darlene? I ku tur esei bisa, ami ke mi ke simplemente bisa ku nos komo partido manera hopi hende ta wak nos ta un un team. Nos ta sostené otro. I den e mesun forma ei nos a bin pa trese kambio. Nos a bin pa sostené e pueblo. I nos ke bisa e pueblo ku e boso tin balor. Boso mester sa ku boso tin balor, di chikito te na grandi. Anto e manera mi a bisa awor, e tesoro ku tin den bo, nos ta bin pa por yuda bo sak'é, pa bo sa ken bo ta. Lanta para i sa ku abo tin balor i sa ken bo ta. I asina huntu nos ta transformá. Beautiful. Dikon nan tin ku vota pa abo, Darlene? Ma kabi bis'é. Ok. Enid, mi un kontesta òf? Mi ke, mi ke, mi ke, mi ke djis bisa pueblo ku pa tur hende ku konosé mi, semper m'a m'a traha ku alma i kuerpo i ku un kurason humilde pa nos pueblo, nos famianan. Dus es mi lanta fundacionnan, traha den gruponan grandi. Dus mi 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 ke bisa pueblo ku mi t'ei pa pueblo, mi no mi no t'ei pa mi mes, sina lo mi a keda biba un bida trankil, mi edat a subi, pero mi ta pensa, mi ta kere ku nos pueblo tin hopi hopi pa ofresé, hopi kreatividat i talento. I esei mi mes a realisá ma ma den mi bida, den traha ku gruponan, den terapia ku klientenan. Dus mi ta konvensí Ku nos tin un pueblo hopi hopi ku hopi fuerte, pero nos tin ku sak'é fi dje. Sí. I mane mane Eni ta bisa, nos i nos tur ta para p'esei. Nos ta nos ta sostené otro. Ayera mi a bai un kaminda anto mi ta kòrda un hende a bisa mi, Ami ta vota pa bo pero mi mama ta vota pa tal hende. Mi di, esei ta bon! Hopi bon, bo sa? Dus nos ta enkurashá ke men otro hende riba nos partido. Doesn't matter. Si, si, si ami por enkurashá bo, vota pa Enid. Enid ta enkurashá bo, vota pa mi. E ta reflehá awoki tambe, no? E motibu ku eigenlijk boso a pidi pa boso bin huntu. E ta reflehá den e manera ku ya, boso ta Pasobra nos ta un. E ta promé biaha mi tin ku bisa ku mi ta sinti un energia asina dushi, asina bunita i ku nos ta kampañá huntu, ser konosí otro, manera un famia, manera un famia. Mi ta spera ku e energia aki por tradusí den den un resultado hopi positivo pa boso, un resultado ku ta laga boso hopi kontento. Mi ke desea boso hopi éksito, dames. Hopi danki pa aseptá e invitashon. Danki, danki, danki. Danki, danki pa tabata na mi kas. I mi ta sigur ku, bon, mi portanan ta habrí. Pa nos por sigui kombersá. Sí, sí, sí. Kisas no dilanti kámara tur ora, gewoon den sala di kas, pa nos por sigui inspirá otro, motivá otro, empoderá otro. E ta nesesario. I ku boso logra boso meta na dia bintisinko di yüni, mi ta mi ta spera ku e mesun energia, e mesun pashon, i mi no tin duda den esei, lo sigui pa hiba boso riba un plataforma nashonal pa por efektuá e kambionan i e transformashon ku boso ta deseá di wak. Hopi bon. Un plebo floresé. Sí. Hopi great. Na abo ku ta mirando, mi ke gradisí bo pa e rato aki. Danki pa tune in un biaha mas. Awe edishon number shete di Na Kas ku Edjean. Danki pa e komentarionan, danki pa e preguntanan, danki pa share e video aki. I keda pendiente pa e otro programanan. Djaranson awo, otro edishon, kuminsando shetor pa ochor, pero nos por pas'é dependiendo di e kombersashon. Pero gradisiendo boso pa pa e apoyo, pa tur e komentarionan. I keda pendiente pa e foro di kultura, foro kultural, ku lo tuma lugá dieseis di yüni den Kas di Kultura. Partido PPA tambe lo ta ei presente pa kompartí ku Aruba tokante nan vishon di kultura, inovashon, kreatividat e industrianan kultural i kreativo. Orange Economy y keda pendiente pa nan plan di di partido tambe cu lo sali hopi pronto. Hopi danki pa bo sintonia riba riba screen mi ta wak berdad cu ta poniendo e e flyer di e foro cultural akinan pa bo karchi 569 5442 of manda nos un email na info at gocultura dot org pa bo por tin bo karchi pa presencia y haci pregunta e anochi aki. Feliz anochi, bon siman ainda, tur cos bon. Thank you so much ladies.